Manipur Top Trending News na tunga-tungan reliable source ng lokacaraga mata-matang yoiba maruwega ipawsu patok na kasunchari. Kumgi yausang na lakpada panthawna yausang gi mingda ikhoi siroisi naroisi yausang lamtanumit sina wagi warosin oirasi haiduna miyamda paujilakli. Maite ikhoi harau kumaida chaksa kamu lamhelu fijet kamu fijet figai selu haiba yaute maite ikhoi gi laithau irata ngasigi matamsida honglakibasi angakpa mipokloni yausang haiba maming maite gini yausang gi manung pangthokliba laithau khudimakti maite gi nate aikoina ubo phangba maite aikogi laison yaude ising haijinabadagi nakongda ising changduna sokhauba lainang haijinabada gari accident tauba siba natagana soinai hobani mayai ka bachinjak chaba hengalakpa yu thakpa natagana joa sanaba hengalakpa chakcha haijanaraga kana chainaba tokhali afaba ohende sel khaiba chatlaga perak tagana sauningba khangni haina singnaraga lakpa laman khumningba phawhanbani pikliba matamdagi sel khaiba niba hairikpasina mathau ama pankragadi thadoi mathau palhau dabadudi niba khaiba leptana ahal oira phawbada nibada kihan khanghanba chakni bana sel khaibana imungbu watpa nungsinadabagi lambi semba maton chongkhathanabagi lambi semba haibasi maite ekoi khudimakna tawhalloisi yausang gi mingda ekoi siroisi naroisi yausang lamta thanina numichina wagi warosin koirasi haina nongpokchingu thong maite laikol thalasipilok seloi lamaiching imphal nongpokta leriba layoiba panthawna miyamda paujilakli lambi da thatlaga sel khaiba singna migi awaba khangdaba jillaba matamduda nanghauna chatpada pidragana phajaba wahaina sauningna chatpa ngaktani sel khaiba midubusu mapung phadaba oina uhalibasi yauksangi sel khaibagi chanabi sinani pungnamakhi yauksangi mamingda senkhai thungphai chathaktuna lagibasi leplasi tawroisi hairi isa isana mi mamal leina hingsi chakhulapagi matam lakpada mi aikhoisu mamal leirasi angang haiba naha haibasidi yamna mau lingba pambini matamsigi chakhulonda chakhonanaba lambisu semgadabani ekhoina khangbayai yausang haiba yausangsida maitegi maming oijaragasu maite ekhoigi lailingdori oiba maram amata yaude ainasu khangi isana khangi mai thai maitegi pakhangba lengsinba nate pakhangbagi sabada mai thaba ekhoigi lailingda leite maitegi oibada nupi mama singna mining kumbada makhada charu mompakta thaba mompaktu mai thadukpadi khangi masigumlaba pakhangbagi lengsinba mafam yumdudi mai thakide haibasi khangnarasi yausang numitsi thaninni thana mapung phaba numitni masigi nunganbada maite ekhoigi karimata yaudre loidam thajana mapung phabada ningba yai maite ekhoigi thachat athoibani lamkonba laida leikaigi oina athen loipot hai leikatuna chakhotnaba laikai sida soinai tunaiba poktanaba matang matam chadana misi mina thoktanaba yumbal kaibal pajananaba matang matam chadana lukha prakha tatanaba akhangbana laithau pangbayai myoiba ekhoina matamsi laini haibasi ekhoina kawrisi matamsi ekhoina yamna chakhatle thainaga manadre hainari matam chakhatle hairaga haksangbu manghalu haibadi matamna haide mi kauba mi naha haksangda phi setpada phattaba phi setkanu punsada laina pakani punsada naganba mahik changani ising asaubuda ditol hapaga angang singe phi sudou nupa nupigi phi sudou haibasi chakhalakpa matamna ekhoida takpani chakhalakpa matamna e group masak khanghali dna gi test tawraga mi group khangali thainadi toramde asuk yamna chakhatlaga matamsida asuk yamna chauthanaba karigi honaribano mi haksangsu mamal leitana hanthana mahangadabagi maram karigino hangba yaba wahung amani myoiba haiba misi mamal yamna yami matamsibu mamal yami matamgi mamal lepa hore tak thongba amana nongmada lauribasi lupa lising amadagina amaga chawani sak thongbi amana lauriba mamal siga chapmani thabak suba amana nongmada lupa chawnga chatret pungsing kakna subada pikna parabadani arembada matam mahanba yade matamna myoiba aikoi chakhotpagi lambida ubani chakhotpagi lambida aikoi chatsi ngasigi matamsida honglaklibasi angakpa mipokloni chaukhalakpa matamni education gi amadi electronics gi matamni hairgasu chakhotringai matamgi ikaibadu chakhotlaba matamduda loinarka lei ikaiba haiba mayeksi soikhiba lankhibani phi set padagi mimangda nathakhibadusu ikaibani ikaiba haiba mayeksida myoiba aikoi gi haksang kansi
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯣꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯏꯍꯩꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ instrumenti theory practical anina pangthorkpa ahongba adubu chawkhalakpa kawi myoiba aikoi mamal leisi aremada mangaloisi mi poke haibagi damakta su laigi liklamda ai katli lei katli luhonglibani angang ma pokpada su ipan thaba hairi hai lei katli myoiba aikoi na hingbada laithau panglaga pangthokliba hiramsingda maitei aikoi atangba mini laipokni laithausiga mari lenana lamta thanin sibu wari lehenduna maitegi chahi hauba sajibugi noma panbada lam koliba lagi lampakta lairembi anina lamjau lerak konsang konduna mikop hakouduna lairembi lengthoktuna saisak saidambuduna laikaidugi sidana ba pari imom larik leira thanaba khul leikagi sakhang maikhang nanaba pari sattaba satnaba imom pomdaba pomnanaba yumban phajanaba phamdol phamnaiba oiduna laikaiduda leiba mi maru achangba oinanaba haitha leitha taibung mapu sidabada thaunisi nonghorol maihorol nongkok saisak lirak sirol saklaga amana isei hawdokpa amana amuk khumba pakhangna ningol singna sakna khumna duna haksang chakhong ngahongnaba khonchau leichawnaba chakthung mithungnaba lirol sechakta lirol chongduna khong karanna malemda namduna chongduna maikai mari nongkhong kauraga chuk mari chatuna laren mathek chatuna lairemba anidugi harau mathoi karga thagdok waram sapongduna mi hawk mi poklon loiraklaga lirolgi khut tathandana amatang oina aroibada lirol amatang oina lairembina jingsinduna paring kaidana hawkiba kaubu thongdagi hadukpaduda loisinduna saisak loisinbaga hanbaga punna mikop hagonaduna lamdugi yaifenaba niraga lairemba yangsinsi yelhopung pena taudri sakonarabadi leipak mara tapkani ingani yauksangi wahanthok leigani meite ekoidi laison khuding leimaloni laithau khuding leitainarwelni achang thongna hanglaga asi thongna tinglambagi thausiloni haina panthongna makha tana phongdorakli video asibu pawdambada soikilan kiba yawabasu ngakpigani amadi channel asibu subscribe tawbidamukta thagapa phongdoksari tung koina miyamgi siba tawba ngamba oijage